Right, fi eisiau cig, a fi eisiau shitloads o cig. So, mae'n amser ffyno mas byw Kebab Gorau De Cymru. Let's fucking do this! City Road, Caerdydd, Sarai Restaurant. Nhw'n arbenigo mewn bwyd Turkish. Cartref y kebabs, fucking fantastic. Moussaka. Imam Baildi. Fan o be ffac hwnna. Manstarsa. Hang on. Vegetarian options yw ein. Be ffac I fi wneud y bywyd fi? Right. Be sydd da fi? Lamacun pizza. Bach o far ar ochr. Cwpl o dips. A dyma'r piece de resistance. A halloumi a chicken doner wrap. Dechrau bant gyda starter. Mae'n denau iawn. A mae'n tag I fi. Fi'n sorry, es I bach rhy excited fyna. Bron y tag I, bron y marw. Mae'n dal yn neis. Mae'n really drwm a really anodd I cymryd lawr. Gormod o gris ar y gwylod. Sarni'r wrapped me bach. Sgrameer ddim yn apus. Diolch byth amdano ti. Ond, oedd y pizza yn neis iawn. Heb law oedd wedi trio lladd fi. Oedd y pizza yn sgorio 3 allan o 5. Ond oedd y wrap yn sgorio 1 allan o 5. Credu mae'r lle yma yn mynd I cael 2.5 allan o 5. Fi braidd yn gutted. So mae'n rhaid fi cael kebab arall yn rhywle arall. Bill, please. Right mae'n rhaid I wneud un peth yn glir. Chi ffili dod I Abertawe, heb dod I Albasia. A just drychwch ar y chicken yma'n troi. Mae'n troi fi arno. Right platter for 2 people. Is it okay to try some doner? Yeah, of course, mate. Oh, thank you. A cobra yn mam wedi wneud I ni. Starter bach I ddechrau off. Ti'n gwybod mae bwyd yn neud am sy'n dechrau wneud chi danso? O, mi eisiau eistedd lawr. A mae'r anghenfil nesaf. Oh my god. Thank you. Wow. Fi'n dechrau chwaslu. Mae eisiau 2 funed yna fi. Right Ti'n barod? Wyt ti'n fucking barod? Cwne, nes mynd mewn fyna. Just drychwch ar y bwyd yma I gyd. Mae fel enfys mawr. A fi o dan yr enfys. Y rice, ni methu gweld, ar y gwylod. Gyda chips, chicken doner kebab, fel eira o dew. Cofters, lamb cofters, chicken kofter. Po fath o cofters. Mae wedi twli wings ro'n yr ochrau. A drychwch ar y garnish bach sy ar y top fan hyn. Mae nhw'n rili neis ma. Sa'n i'n gwybod pa ynys I mynd am nesa. A mae popeth yn lan iawn. Os chi moyn colli tyfe bach o fflab, dewch I Albasia kebab. Mae fel chwilio am trysor yma. Tipyn o neidr yn dod mas yn hyn. O, hwn yn mynd I sgorio 6 allan o 5. Dwi yn pen y bont. A pam fi yn pen y bont? Wel, dwi'n athletwr. A ble mae athletwyr yn mynd I cael eu kebab? Olympic fast food. Doner kebab and salad, please. Small or large? Large, please. Os chi ar noswaith mas, a chi gyda 5 punt I'ch enw chi, ewch am kebab, parlau. Fel chi gweld, does dim lot I weld, ond mae'r doner kebab wedi cael ei marinato. Salad yn tason iawn, tason fresh. I fod yn onest, fi braidd yn hapus. Mae'n chip, mae'n frwn. Os chi yn pen y bont, a chi'n ffact mas o meddwl chi, dewch fan hyn. Ffili conan, kebab standard iawn. 3 allan o 5, pam lai. Fi wedi cael 3 kebab cwbl wahanol heddiw. Turkish, 2.5, dim yn heiddiau, ond fuck it. Kebab standard iawn yn yr Olympic. Ffili conan, maen nhw'n cael 3 allan o 5. Yr enellydd, chi'n gwybod pwy, Albasia. Diolch am fuck off fitness fi lan. Na, seriously, diolch. Fi di mwynhau. So fi off i'r gym.